Tikupaseni moni Amalawi konse kumene muli, kutawuni ndi kumuzi, kunyanja ndi kumapiri, mulandire moni kumeneko. Amalawi nonse omwe muli maiko akunja, kumeneko mulandirenso moni. Timakupemphererani kuti Mulungu azikutetezerani kumeneko, azikutetezerani kuzifwamba, azikupasani mwayi wa ntchito. Pomwe wafika Malawi pano, munthu asamakunamizeni kuti iyayi Malawi zili bwino sopano, Malawi uja akutukuka. Amalawi musapusisike, Malawi akanali pa zero. Ine ndi Mr. Bula, awa ndi ma fact, no reverse. Inuyo Amalawi amene muli maiko akunja, mukamabwera kumenekoko kuchokera kumeneko, kaya mwakwera ndege kumeneko kuzafika pa airport muziko lino, kaya mwakwera basi inu kuzafika pa boda, kaya ndi pa Dedza, kaya ndi pa Mwanza, kaya ndi ku Mchinji uku, chomwe mmaziwira kuti mwafika ku Malawi, anthu ake a Malawi amaoneka ngati mapashenti. Kungofika mziko kwaona anthu, kumuona uyu ngati akudwala, kumuona munthu ali mushopo ali ndi golosale akugulisa, koma maonekedwe ngati akudwala. Amalawi ndikuwuzeni, mwina simmaziwa, muzipsa mtima zinthu zikamachitika, kamakuberani chuma, misonkho imene mmapereka. Umphawi umakubisani, umakudyerani maonekedwe mziko lino. Kamuoneni mwana wa mzimayi amanyamuka ku Malawi alibe mbina, alibe thako, alibe zokhalira. Akangopita ku Joweni, ku Theba, akhaleko zaka 2, akamachoka kumeneko thako lija limayamba kugwedera gwede gwede gwede, thako la mzimayi. Azimayi akamachoka ku Joweni uku, akamachoka ku Joni ku Theba, thako limalankhula, ine ndine thako, ine ndine thako. Kuoneka bwino mwana wa munthu omwe ankamuderera amayamba kumpasa ulemu. Azimayi, ziko la Malawi likuafufwisa. Amalawi inuyo muziwe kuti ziko lino likukuberani maonekedwe. Takaoneni azimayi amene akuchokera ku UK, amene akuchokera ku America, ku Australia, ku Canada, amapita kumene kujako ali mbuu otuwa, kukanda thupi, kulikanda kumatuluka fumbi, koma akamabwera kumene kujako, akangodusa pamathawani awa, fungo lisanathe fungo, perfume, kumachita kuziwa kuti na amene wadusa apa, iyi si Lilongwe, iyi iyi si Blantyre, iyi iyi si Tanzania, iyi iyi si Kalonga, iyi iyi si Chichiri, iyi iyi imene yadusa apa ndi UK, imene yadusa apa ndi America. Umphawi Amalawi ukukuonongani maonekedwe yanu. Andale ali busy kuzilemeresa wokha, chuma chanu kukuberani. Ngakhale mwagwira ntchito ku South Africa kapena maiko akunja kwa azungu uko ku Ulaya uko, kutumiza ndalama, mutumizire abale anu, mutumizire ana anu kuno, boma limakhudulani ndalama nki kandalama kukafika kochepa, ndalama yodula kumachuluka. Dziko la anthu akuba ili, akawalala yawa atukuka bwanji Malawi? Osayamikira kuti anthu amene ali maiko akunja ndi amene akutipezesa ndalama zakunja mdziko lino. Kuti ziko lipeze kwambiri ndalama zakunja ndi Amalawi amene ali kunja kumatumiza ndalama siku ndi siku 1 to 30, koma kwayikira chinsonkho d pa Airtel Money, ayesere kutumiza ku banki, chinsonkho d. Ziko lopusa, atsogoleri oduka mitu, mbuzi za anthu. Ineyo lero langa ndifunso, Amalawi, ndikufuna ndikufunseni. Mawu anga ndimanena kuti awa ndi ma fact, no reverse. Ndimanenanso kuti ine sindimalankhulira chipani, ine si wakwaya, ine si wa praise team, koma ndimalankhulira Amalawi. Ngakhale wina wake ali kukalonga kukapolo, wina wake ali kuchikwawa kuthabwa kumeneko akufinyika, ine ndaziwa ndimulankhulira ameneyo. No matter amapanga, amasapota chipani chanji, koma amene wafinyikayo, malamulo akumphinja uko, ena akumpondereza, ndimulankhulira ameneyo. Koma funso langa, Amalawi, ndilakuti kodi mikangano president ndi vice wake muziko muno imayamba bwanji? Nanga imatha bwanji? Kodi anthu zimakhuza bwanji? Nanga wophwanyidwa ufuluyi zimakathera kuti? Akamuzu Banda analamulira dziko lino kwa zaka 31 popanda vice president, dziko nkumayenda. Atangobwera Abakiri Muluzi ndi matipati, atangobwera Abakiri Muluzi atavala yellow, kungofika pampando, kungofika pampando ndi vice, nkhondo yayambika. Akubweranso Abingu, akupitiriza nkhondo imene ija ndi vice wawo, pakana munaona vice aja pakana kukaponyedwa ku ndende. Anabweranso amayi Joyce Banda, amene wamundiuza ndinu kuti zinatha bwanji ndi vice wawo. Abwera Peter Mutharika, pamenepa tifasepo apa. Abwera Peter Mutharika, zonsezi akuziwa kuti kumbuyoku msogoleri ndi vice wake amadana kumeneko pa zifukwa zosaziwika, for no reason. Nawonso akapitiriza kukapanga mikangano ndi Achilima. Lero Achilima ali kumanda. Mikangano ya vice president ndi president wake, lero lino Achilima ali kumanda. Mikangano ya msogoleri ndi vice imapangisa kuti wina wake aluze moyo. Lero lino a vice president Achilima ali kumanda. Amalawi, apa mmapyatsira apo, apa mmazemba apo, simmalankhulapo apa. Achilima anathawa ku DPP ngati galu, ngati chiweto, koma chifukwa cha ubwino wawo anthu ambiri anawasatira. Ifeyo tikupita naye Chilima, tikupita naye Chilima, tikupita naye Chilima kuchokera kumpoto paka kumwera. Onse anamusatira anthu oposera 1 miliyoni. Akuluakulu, sizophweka kuti iweyo ukuchoka mu tchalichi, mamembala oposa 1 miliyoni ndikutuluka mmene muja ndikukakujoyina iweyo, kukakamiza kuti iya, ife takonda inuyo, yambisani mpingo wanu. Amalawi, panali zeru pa Achilima. Kenaka Achilima amaziwa ndithu kuti pambalipa pali Achakwera amene akusogolera MCP, pambalipa pali abaki, pali adi, ab, ab, apita Mutharika amene akusogolera DPP. Anthu awiriwa anasankha kukagwira ntchito ndi Achakwera. Amalawi, maso anu muzisegula mukamaona, komanso mukamalankhula muzilankhula zinthu zapasi pa mtima, osati kungosatira andale chisatiresatire. Mapeto wake ndi chifukwa yake Amaryllis Hotel inagulisidwa pamutu pano. Amalawi, mukuona ndi maso. Achilima kuti asatire Achakwera, anakhulupirira Achakwera kusiyana ndi mbuzi yapita Mutharika yawo, chifukwa anazindikira kuti apita Mutharika apo, ndikangobwererako kuku ndikaona zovuta. Ndi pamene awawo a DPP kufuna kulanda anthu awo amene anapita ndi Achilima ukuku, anapha Achilima, kulanda anthu. Panopa awalanda anthu aja, ali ku DPP. DPP lero ili mboma. Achilima aja analuza moyo. Kadya nkena mbiri njakhoswe, mbiri ija yapaka Achakwera. Amalawi, musayembekezere za nzeru kukafukufuku amene a DPP angapangise. DP, kafukufuku opusa opanda sogolo. Kodi ndi chifukwa chiyani inuyo aboma mukuziwa kuti anthu amene anaphedwa aja, anthu amene anafa pa ngozi ya ndege, mafamili awo akuvutika? Tikunena pano mafamili awo aja akusowekerana kuti apite ku sukulu, ndalama alibe. Paka lero boma silinakhale pasi liyatumize, liyapase ndalama ngati compensate. Anthu aja ankagwira zintchito mmakampani, anthu aja ankagwira zintchito madipatimenti aboma, ena nali asilikali, ena amayendesa dziko lino, koma mafamili yawo akungobwitizidwa maboza ngati mwina anthu aja azazukanso kumanda. Apaseni compensate mafamile, apaseni compensate, nawo aone polirira. Maliro anachitika, anapita. Apaseni compensate. Kulimbana kwanu ku mikangano yanuyi, boza lanuli, kuti muzikhala, izikhala kampeni yopangira kampeni maliro Achilima, mukupangisa family za anthu amene aja akuvutika. Ena akugona ndi njala pano, bambo wawo kapena mayi wawo anasikira kuli chete. Lero lino mikangano yomwe ija yabwera kwa Mayi Jane Ansah. Amalawi, muzindikire kuti DPP pakupha sinyengerera. Ifeyo tikamalankhula pano za Jane Ansah, ineyo ndinatulusapo ma audio owazuzula, owatukwana Mayi Jane Ansah kupita ku UK kumene amakapanga za ma party amunawo kumeneko. Ndimalankhula kuchoka pansi pa mtima. Kufikira lero sindikupepesa. Koma ngati Amayi Jane Ansah akuphwanyidwa ufulu, ine ndikuyenera ndiyimeponso kuyimira ngati a Jane Ansah, ufulu wawo uoneke. Palibe amene angapikisane ndi lamulo mdziko lino. Ngati Amayi Jane Ansah ndi wachiwiri after a Peter Mutharika kulowa kumanda 5 years isanakwane, malingana ndi mmene kuchipatala akunenera, zomwe zikupasani nkhawa DPP, Amayi Jane Ansah, limbani mtima, musakhale nawo ubwezi, ubale anthu amenewa. Olo akulandeni mphamvu, olo akuchosereni chitetezo, akuyikireni a G4, chifukwa anakuchoserani asilikali, kukupasani a security a G4, cholinga chiwembu chimene angakupangeni chilowe mwa inu mosavuta, chifukwa mulibe wokutetezani. Koma Amalawi tikutetezani, wina afune asafune. Ifeyo tinabadwa, tinakhala kusalankhulira Amalawi, tikulankhulirani kuziko aliyense chimulowa mkhutu. Ndipo a Jane Ansah akangolandira chiwembu chophedwa, ndiye kuti a DPP mwapha munthu. Mukangowapha mayiwa ino, muziwe mtendere kulibe, chifukwa udindo samachita kulanda. Amayi Jane Ansah, khalani kutali ndi anthuwa. Musapuse, musagone, musapuse, musagone, musaphethire. Anthuwa ndi woyipawa, asamaziwe pamene mukugona anthuwa. Musamadye nawo, musamagawane nawo chakudya anthuwa. Pempherani zolimbika. No matter mdziko lino munasokoneza zisankho, tikuziwa, koma tikunena za ufulu umene inuyo mukuyenera kuti munapasidwa mphamvu, ndinu wachiwiri, palibe amene angachisinthe, malamulo aziko akutero. Koma samalani ndi a DPP, akuziwa zimenezo. Ripoti la kuchipatala linanena kuti asafike zaka 5, chifukwa matenda amene akudwala ndi ukalamba ndi akulu. Akasintha impsyo, akufunikira asinthiso ina. Amalawi, samalani ananu kumeneko, mayendayenda, kuyenda masana, kuyenda usiku, pewani, yendani mosamala, chifukwa mmalawi muno kuti achose ma road block, anachosa ndi cholinga. Kuti achose ma road block mdziko lino, anawachosa ndi cholinga. Cholinga chawo chenicheni, angapange bwanji kuchifwamba pamene mdziko muli ma road block? Kukhale ngati mdziko lija lachuluka uchifwamba. Malawi uno wapanga wakhala wachifwamba. Anthu akamaphedwa zingotiya kuli zifwamba, pomwe zifwambado zikamaphedwa zikumachosedwa impsyo. Ena anthu akuphedwa mdziko lino kungosowa zi osaoneka. Samalani Amalawi, galu wamkota sakandira pachabe. Ndi chifukwa chake ife tinabadwa kuzakuuzani chilungamo, wina afune asafune. Awa ndi ma fact, no reverse.